Культурӕйы хӕдзӕртты цалцӕг, ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕркӕнынад, сывӕллӕтты аивӕдты скъолаты арӕзтад ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Иууылдӕр къухы фтынц национ проект «Культурӕйы» руаджы. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд проект ӕххӕст кӕнынц дыууӕ азы дӕргъы. Ныридӕгӕн цӕмӕй раппӕлой, уый сын ис нӕ республикӕйы ӕмӕ иннӕ регионты культурӕйы ӕнтыстдзинӕдтимӕ базонгӕ сты сӕрмагонд ӕмбырды архайджытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Кавказы регионты культурон цард армытъӕпӕныл ӕрӕвӕрӕгау Хъалмыхъы, Волгограды областы ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕлтӕрддзинадыл ӕнцайгӕ стендтыл регионты хъӕздыгдзинад, культурӕйы ивддзинӕдтӕ. Дыууӕ азмӕ регионы къухы цы бафтыд, уый культурӕйы министр ӕххӕстӕй радзырдта. Се хсӕн Алагиры сывӕллӕтты аивӕдты скъола, Хӕзныдоны культурӕйы хӕдзары цалцӕг. Ног уавӕртӕм ам рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Регионы фӕсивӕдӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн фӕзынд фылдӕр уавӕртӕ. Уӕдӕ ахуыргӕнджыты дӕр ацӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Я призываю, чтобы крупные районные школы взяли под свою опеку сельские поселения и посмотреть в общеобразовательных школах, что там есть. В этой работе особенно важно не только специальности, вот такие индивидуальные предметы, но хоровые формы обучения коллективные, да, вот танцевальные ансамбли, ансамбли народных инструментов. То, что ребенка как-то быстрее расположит и раскроет. Нацпроект «Культурӕйы» сӕйраг хъуыды фылдӕр адӕмы курдиӕттӕ раргом кӕнын, сӕ хуыздӕрты суазӕг кӕндзысты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр каналтӕ. Уӕдӕ регионты хсӕн бастдзинад дӕр фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, Дагестаны сыхаг республикӕты фӕлтӕрддзинадыл ӕнцадысты. Программӕйы ӕххуысӕй иуварсгонд ӕрцыдысты бирӕ азты бакусын кӕй не нтыст, ахӕм фарстатӕ. Начиная с 1990 года не осуществлялось строительство новых домов культуры. Период реализации нацпроекта у нас в Дагестане, в принципе, уже построено в 2019 году два новых дома культуры, и в этом году завершается еще четыре дома культуры. Йӕ размӕ вӕрд нысӕнттӕ 2024 азы онг баххӕст кӕнын фӕнд кӕны Цӕгат Ирыстон дӕр. Регионы спецификӕ хынцгӕйӕ скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ сифтонг кӕндзысты ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Дзырд ӕрмӕст музыкалон дзауматыл нӕ цӕуы. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ ацы проекты стыр ахадындзинад ӕмӕ хъомыс ирдӕй равдыстой Уӕрӕсейы хуссайраг регионтӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕты ацы аз банымадтой хуыздӕртыл. СКФО вообще за последние 2 года от, построено и отремонтировано сельских домов культуры 160, 33 музыкальные школы, 33 также модельные библиотеки построено, 27 музыкальных школ оснащены музыкальными инструментами. И вот это все будет продолжаться. И мы благодарим и Федеральный центр, Министерство культуры, правительство Российской Федерации за то, что они вот такую программу сделали, как нацпроект «Культура». Цас пайда у проект «Культура» уый бафиппайӕн ис йӕ хатдзӕгтӕй. Ивгъуыд аз ӕххӕстгонд ӕрцыд программӕйы 99%. Уый та у бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн федералон программӕты хсӕн. Проекты сӕйраг нысан ивд не рцыд, дарддӕр дӕр кусдзысты Уӕрӕсейы культурӕйы рӕзтыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Цгъойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕртты.